Ana lang ka. Kantahi happy birthday imong mama na po. Sige, happy Happy birthday. birthday Mo man na to ihibaong kanta, you. sige. To you. Unsa may imong kanta katong kinakusgan chicken banana. Oh, sige. Unsa yang bagong pundo lay, wa siya bagong pundo nga kanta. Nana siya bagong pundo, di lang nako masabtan. Unsa man unsa man imong bagong song, boy? Paiya mo? Katong let's go to the museum today. Sige. Agoy, agoy Hmm. matanggal ni ako ang Sige, ihangad day para maklaro yang nawong di ana nga kabayo. Na pa siya gisimutan na pod imong buhok, hala. Dili pwede mahangad karnan. wala ra ba niligo. Simuton din na niya gid. Oo, tanawa, oh. Ihangad. Oh, para na iyang beauty anang unsa man nanakay unsa man ron, boy? Kaya nakasimhot naman siya, dagan siya gamay. Oh, daghang gamay di mo balik na po na aron. Balik na ron. Sige daw, be. Di mo simot na po na og sige lay nindot kay ng sunshine para nimo lay o para mo brownie brownie po na imong skin. Ning balik, ning balik. Balik balik sige sige. Uy, girigol pa man ako. Gwapo kay be, smile mo da kay picturean mo nako. Smile. Ha? Oh my gosh. Si Nick, Really? si Monica na screenshot nako. Kamong duha sige. Eh, dara smile. Lang ka. Sige boy. Sabi ni mata ni. Nice kay yung panahon nga naman may tungdaw makay mi diri sa England oy. Tugnaw man ko diri pero sanay lang. Di balik na po. Boy, nahurot na akong film nimo boy. Ngiti ko. Sige daw be. Hala. Sige daw giti ka be unot-unot vlog ni. Sige. Eh, ganahan mo na siya gitikon be sige. Uring-uring mo lang. Dedeng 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 ang power mahimong baki si Maxi. Mahimong baki. Tikol, tikol, tikol. Ah, tikol, tikol, tikol. Ah, tikol, tikol, tikol. Ah, tikol, tikol, tikol. Sus ganahan din na siya nga na nga dula gyud. Mo di makaabtik ana sa iyang utok gyud lay. Hi, tita. Oh, giganahan gyud siya Ay, nang masin giganahan po siya og okay na. Oh, basta lang giganahan siya og mo wrestling nimo. kasi giganahan siya ganina kay ang kamera mo sunod-sunod din na. O lagi o gina-amaze lagi siya o gisunod na pud yang nawong oh. Cute kay ako ning i-post ni. Hi, tita. Hello. Say hi. Hello. Hi, Dako tita. dako day ang inyong I nawong have dana a klaro tongue. yung nawong live. Yeah, I have teeth. You show me I your teeth, have a boy. tongue. Boy, you show me your teeth. Is it growing now? I have a head. Agay, Ah, agay. Okay man po nang magpatong-patong siya sa akong likod kay kuan massage man po na oh, siya. sige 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 lang sige sige. Sige boy, i-massage ang likod sa imong mama boy kay sige ra ba na siya gym ra bala. Pamacho na ra ba na imong mama boy. Nga, saan na ni murag murag kuan pa man ni siya yours kanang 50 grams pa man siguro yung nakuha. 50 grams ka maya ra kayo lay oy. Kinahanglan Ay, man kag 10 kilos ang mawala. Ginoo ko ah, kadto ba man kayo nimo. murag 10 years siguro ni siya nga trabaho. Balik-balik lang sa gym. Oh, Ay hello balik-balik lang ko sa gym. Like maybe kada semana oh. makuan kag 20 gramo or 50 grams mura man tawag. Na Hello maligyag asin. boy. Wag yun. Be, unot-unot daw, be. Unot-unot vlog. Sige. Tikol, tikol, tikol. Tikol, tikol, tikol. Sige, boy. Hilutang likod sa imong mama, boy. Kaya na siya muscle pain, boy. Boy, really, boy. You only talk to me. You only chat with me because of the filter. Oh. Yada yun. Oh. Unsay baho ni Hi. Boboy karon la i-update po ko pod. Bong singot. Bong kuan basakan. Unya dayon unsa day boy nag-chat ra day kanako para mag-filter ka boy na inap na pod. You talk to me, you sing for me. Di-di-di-di-di-di-di.
Hey. Ayun Hello? nakagiwi-giwi diha kay di man mausob na imong nawong anang WhatsApp. Tanawan si Boboy ha nga imong ka-chatmate ha. Oh, Oh. hello. Oh, sige. What's your name, boy? Where do you live? How's your day? Huh? What are you eating right now? What are you eating? You are eating apple? Huh? You are eating banana? Guys, take What off. are you eating? Cute, just like that. Do not change your filter. Just no filter, okay? Okay, boy. No filter. Jesus, gapakyat layo, gapakyat. Ako din smile. Pila kay bayad ning iya ang smile, oh. You Hello, smile. what's your name? What's your name, boy? Very nice. I saw your dog